Хуссар Ирыстоны нырыккон историйы бирӕ зӕрдылдарӕн бонтӕ ис. Хъыгагӕн, уыдон ӕрмӕст цины цаутимӕ баст не сты. Дыууын азӕй фылдӕр ирон адӕм дзӕвгар хъизӕмайраг бонтӕ бавзӕрстой. Не мзӕххонтӕй рох не сты, Ереды, Цъинагары хъӕуты цы трагедитӕ ӕрцыд, уыдон. Фӕлӕ уӕддӕр иууыл ӕгъатырдӕр ӕмӕ уӕззаудӕрыл нымад цӕуы Зары трагеди. Ӕмӕ кӕд абоны онг 25 азы рацыд, уӕддӕр хъуыдыйы сывзӕры ахӕм фарст: цӕй тыххӕй? В декабре 90-го года после решения Верховного Совета о ликвидации юго-осетинской автономии в Цхинвал вошли грузинские боевики, среди которых были уголовники и наркоманы, специально выпущенные из тюрем. После того, как бандитов удалось выбить из города, он был блокирован. Почти 3 года беззащитный Цхинвал в упор расстреливался с окружающих высот. За годы конфликта были сожжены 117 осетинских сел. Убивали стариков и детей. Треть населения покинула Южную Осетию по Зарской дороге, оставшейся единственной дорогой жизни, где беженцы замерзали, гибли под лавинами и под пулями грузинских боевиков. Нӕуӕдзӕм азты гуырдзиаг-ирон хӕст карзӕй-карздӕр кодта. Ӕхсӕвӕй-бонӕй нӕ сабыр кодтой ӕхстытӕ. Нӕ горӕты цӕрджытӕ ӕдзух уыдысты тасы бын. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты уавӕр кӕд фӕхуыздӕр уыдзӕн, уымӕ, фӕлӕ уавӕр кодта ӕндыгъддӕр. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕты бахъуыд сӕ райгуырӕн къуым ныууадзын ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты сӕ удтӕ бахъахъхъӕныны охыл лыгъдысты ӕдасдӕр бынатмӕ. Кӕмӕн сӕ уыд фадат, уыдон Цӕгат Ирмӕ цыдысты, иннӕтӕ та Дзаумӕ. Уӕд рӕстӕджы ӕрхъулагонд Цхинвал ӕмӕ Цӕгат Иры хсӕн уыд ӕрмӕстдӕр иунӕг бастдзинад – Зары фӕндаг. Ӕнӕхъуаджы нӕ хуыдтой царды фӕндаг. Зары фӕндаг, царды фӕндаг. Ирвӕзынгӕнӕг фӕндагыл бӕргӕ нымадтой тыхст лигъдӕттӕ, фӕлӕ сын уыцы бон ацы фӕндаг ссис фӕцу мӕ марцуйы фӕндаг. Тугдзых лӕгсырдтӕ сӕм бӕлӕсты фӕстӕ ӕмбӕхст ӕнхъӕлмӕ кастысты гӕрзифтонгӕй. Уӕзласӕн машинӕ та сӕ размӕ скъӕфта мӕлӕты дзыхмӕ. Цӕмӕй зыдтой, тыхст адӕм, цард сӕм кӕй фӕтӕргай, ӕгъатыр дуг та сыл сайдӕй кӕй рацыд. Науӕрстой лӕгхортӕ нӕдӕр зӕрӕдтыл, нӕдӕр сылгоймӕгтыл, сухты цагъд сӕ фӕкодтой. Лигъдон адӕмы баййӕфта рагон ӕлгъыст. Кӕрӕдзи туджы сӕвдылдысты стырӕй, чысылӕй. Уӕзласӕн машинӕйы гуыффӕйӕ ирон туг лӕсӕнтӕ кодта. Зары фӕндаг зӕйласт фӕцис ӕнӕазым бӕлццӕтты тугӕй. Сӕ тӕригъӕддаг уты хсӕн ӕмӕ маройӕн ӕвдисӕн уыдысты ӕрмӕстдӕр ӕгомыг хӕхтӕ ӕмӕ ӕмыр бӕлӕстӕ. Цымӕ цы зӕдты бынты рацыдысты сӕ фыдбылызы фӕндагыл, цӕуыл хъуыдытӕ кодтой хӕстфӕллад адӕм уыцы дыркъуым фӕндагыл цӕугӕйӕ? Цымӕ сын цавӕр бӕллицтӕ уыд? Хъуыдытӕ бӕргӕ кодтой, хъысмӕт та сын карз тӕрхӕттӕ хаста. Куынӕ сӕм хӕцӕнгарз уыд, куынӕ сын ӕххуысгӕнӕг разынд хъӕды къухы ӕрцардбӕл, куынӕ сӕм хӕцӕнгарз уыд, куынӕ сын ӕххуысгӕнӕг разынд хъӕды къухы цардбӕллон адӕмӕн. Нымад минутты мидӕг дыууынӕм мӕй царӕфтыд баисты 33 адӕймаджы. Это самое настоящее преступление. Оно, по-моему, стоит в одном ряду с такими преступлениями, как ну, тот же Бабий Яр, или та же Хатынь Беларусь, или тот же Саласпилс, которые отмечены как черные даты в истории мировой цивилизации. И ничем не отличается то, что сотворили грузинские неонацисты в 1992 году, 20 мая, когда средства массовой информации разнесли эту трагическую весть по всему миру, то все прогрессивное человечество осудило вот этот варварский акт вандализма и нацизма, фашизма, человеконенавистничества, вот то, что сотворили в этот день. И мы помним гнев защитников города и республики, наших молодых ребят, которые рвались буквально в бой, чтобы смести вот эти все так называемые самачабелу, вот эти селения. Но все-таки тогда Сегодня уже, знаете, как-то с высоты вот этих пройденных лет можно судить, было бы это верно или нет, но, видимо, разум все-таки возобладал, и больше крови, большего кровопролития не допустили ни руководство наше, ни командиры вот этих подразделений. Зары хъӕды ӕрцӕугӕ трагеди уайтагъд айхъуыст горӕты цӕрджытӕм. Стырӕй чысылӕй райдыдтой ӕмбырд кӕнын Саматикъо рынчындонмӕ, додойгӕнгӕ ӕмӕ дзыназгӕ. Кӕд ма уӕд уӕй ӕмӕ ирон лӕг йӕ цӕсты сыг равдиса, фӕлӕ уыцы бон сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгты хъарӕгмӕ ӕрдз дӕр уынӕргъыдта. Рынчындоны алыварс къух бавӕрӕн дӕр нал уыд адӕмӕй. Ӕвирхъау сау амӕттӕгтӕй ахӕм тугкалды фӕстиуӕгӕн уӕддӕр цалдӕрӕн бантыст аивӕрзын. Хуыцау дыккаг цард кӕмӕн балӕвар кодта, уыдонӕй сӕ иу уыд Дзауы районы Сохты хъӕуы цӕрӕг Диакъонты Остъаты Шурӕ дӕр. Шурӕ йӕ цардӕмбал Георгиимӕ иумӕ ӕрцыдысты горӕт Цхинвалмӕ сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ се ввахс адӕм абӕрӕг кӕнынмӕ. Ӕртӕ боны фӕстӕ рараст сты сӕхи хъӕумӕ Сохтӕм. Бакастой сӕ къӕс-къӕс кодта грузовой машинӕмӕ брезент ӕхгӕд. Нӕ фӕстӕ байзагион годӕм. Дӕ къӕхтӕ хофтӕ не сӕвӕрдтой, хофтӕ сӕ не рзилдзынӕ ма никуыдӕм окӕсса. Кӕд дӕ бӕрзӕй кӕйонг хӕссой, онг окостой содӕм ведтӕмӕ сӕ нӕ ведтой. Нӕ джеведи змӕлӕн, охам ежогод одӕмӕй. Уалынмӕ ссыдыстӕм, ма повороты фездӕхтыстӕм, иннӕ повороты разылдыстӕм, ма уӕлӕмӕ комодортыкком маденна, уалынмӕ нӕ сӕрмӕ аурги нызгъӕлстой. Иугӕр хъӕр куы росыди, уӕд мӕм ӕвӕццӕгӕн фӕлӕбурдта. Ма же бынот нӕ уыди, кӕм мӕ ӕртъыстой, уый дӕр, фӕлӕ мӕ йӕ къӕхты бын нытъыста, ныппӕрста мӕ уырдӕм. Мӕ уырдӕм куы ныппӕрста, уӕд йӕхӕдӕг уыди, уӕд ма амарди. Мӕ ма уӕлӕ ныххауди афтӕ. Ерem mostenozi dar iuloleta ikko хоndi havi dar ma omохвала ныххауди сте цойнок годи гуфтаё годи базар фатан талаппу коста муфтамем хардма коста ма фатан хавито хофта мохрдам нароховди фала розрда моховди ма hom fast jag jos gomedi all zrifta dar nele parstu ofta maskinarna. Vi ma även en gott och vi är snabba och zuttun och man ma vatsagan ma zunt fisaftun ma nishna zuttun ma ma kunde parstu savidarna bozuttun vi fasta kode kuttun zen مول dun yuldar omordustus kod bozzottan. Ez ezen oxizun. Ma kalt oxizun. Ma kachtasil kudolagardun. Patesarevten semmi bokanun. Vade kottomam sach sach diesen kam darje do shavat jagani todame tugudi. Kurgap kuttu nadoro kas bukas kuttu ma moshina ma bokostam mazene tu kodoror. Heren van dogelo shaun olijun. Falijun ujema. Ushe do mashina mochida mashina kholf shafaydi mama udegos dis vi vi zustana warango shafudi. Mamma mia kuhoftoft fakutto ma vikoettu nado torstodem ma fasta ma fazeltam ma nachi mashina ma slechtam ma mordeg ha ma tochtam ma je tochtam tulga kuttun shauga kuttun nayazunen ma hofta qad qad bint fashet maste dola sodun kami pamjatnik čekui ham gecel ham fandog ma bochot morge tomu jurdam faldachto innerda fallachtoma manna ortoma ju gegoidar na bozuttu vadeste ifasta kod bozuttu sortu ja vaidar umedi sahausta tane kaldasta tuge horst ma ma kut ma plostar melodis maidar tuge horst. Хуыцау йӕ хъахъхъӕнӕг у, зӕгъы ирон ӕмбисонд, ӕмӕ адӕймаджы йӕ Хуыцау куы нӕ сафы, уӕд ын тас ницӕмӕй вӕййы, цыфӕнды фыдбылызӕй дӕр фервӕзы. Дыууынӕм майы ма йӕ хъахъхъӕнӕг зӕдтӕ йӕ рахиз фарс кӕмӕн балӕудысты, уыдонӕй сӕ иу уыд Битеты Мэри дӕр. Мэри йе фсымӕр Владимиримӕ иумӕ сфӕнд кодтой сывӕллӕтты дасдӕр бынатмӕ кӕнын Гуфтайы хъӕумӕ, фӕлӕ-иу сын бынат нӕ разынд, цы хӕдтулгӕтӕ урӕдтой, уым. Ӕвӕццӕгӕн сӕ цыдӕр ӕнахуыр тых хызта фыдбылызӕй. Сывӕллӕттӕ дӕр ма мӕхӕдӕг дӕр офтӕнӕн дӕгъдыстӕм хуыссӕнтӕм. Мӕ зофтӕзӕн тӕхуды мӕ соммӕ куы базыдтаиккам. Ну, шыдӕр мӕ хуыссӕнӕй мӕхи дӕр нӕ озофтӕ охам диссаджы шыдӕрид. Нахуыр ӕфсымӕр уыди, нахуыр уырзӕгой ӕфсымӕр. Афтӕ, уӕ сывӕллӕттӕ мӕ горӕт сывӕллон нолимӕ цӕссыми кӕнут. Mondom, mama rajzunk komagufta menem szétkarkartörteis. Emedom cakkumosozunk, mes vellette rokenem rajzunk sem. Уӕд тынг уазал дымгӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ нал фӕрӕзтой, стыхстысты. Мери уӕд сфӕнд кодта фӕстӕмӕ хӕдзармӕ аздӕхын, сӕ балц дыккаг бонмӕ аргъӕвгӕ. Ныууагъта горӕты йе фсымӕр Владимиры, кӕцӕй йӕ зыдта фӕстаг хатт ма йӕ кӕй уыдта удӕгасӕй. Махой лӕппол дӕр сордимӕ, уымӕн дӕр зилы дисмӕзӕн, чомыз волу теме робарek kanona mezeren, чезуны фола ма шаумӕдзӕгъын, обу мошам, ма сомошам. Ez temir meslichtam ofta, o mene da moshina gitsil şider oçorozun, qavoşut xajar mı ma roysum zokancan. Ez mefsimer me fezdachtem me nader xarzboz niş niş ol zoxtor roysum şam. Ya sumkot kartof tofta moxroşudistam. Ma urdege تخیل در شosrastak boqudistam shana xajon يخستتاي وردق يوردا مرخات ما ما جومت تفايفو من ما سخكتا فديس ليجنت больницома. Ez фырточка фигум кутуфта кадам лижутка. Мадам зорфан догл на подение соростой. Ma zof te ma gursabum kut fashi chiju bokhotto. Ez umeran qallat. En vippoidege kudu dioftana lichtan. Losens disoge signalže disoge tugejo mashinata. Fala nezen qalnada. Merteka venčna jurdan bošan bojdan, fala zuin qalnada. Nofta kudoit me وش بonna fittu, nadajna bozottoin mujud. Estez ma khoilappu ma botta ma zoftazan. Чомузан, фолони кашайзена мазан ош хобор фиқосто мазан, кам дарит дарие, уёфо мақома фадисо дойтофта, махишан офта, зөлшту ношуди. Эн ма хойлаппиан зофтазан, довой машинос кусен казагам, ма чизо ниско шафтар. Стер ма ма хойлаппи мида ма бозди офта молдавия гурамдам. На бозди марта. Тугр хамте. Бирӕ уӕззау радзырдтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕй равдыстой сӕ зӕрдӕйы рыст Зары хъӕдӕрцӕугӕ ӕвирхъау цауыл. Искуы федтат ӕхстугӕй фӕрдгуытӕ уалдзӕджы цъӕх кӕрдӕгыл пырхӕй, сног сты нӕ рагбонты мӕстытӕ, згъӕлстой цӕссыг дуртӕ дӕр сӕрӕй. Зары фӕндаг, цардвӕндаг куы уыдтӕ, уыцы бонӕн ферох кӕнӕн нӕй, Стыр Хуыцау, мах зонӕм ды тыхджын дӕ, рох фестӕм, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй. Бӕлццӕттӕ мӕ лигъдӕттӕ цыдысты, хӕсты зынгӕй истой дард сӕхи, знаджы фыдӕй цардагур лыгъдысты, фӕлӕ знаг нӕ бамбӕхста йӕхи. Бахуыссыд сӕ зынг 36-ӕн, цардвӕндаг мӕлӕтвӕндаг сси, нал зыдтам, цы ма кӕнӕм нӕ сӕрӕн, Иры зӕхх дывыдойнаг фӕцис. Азӕн кӕд йӕ бинонтӕй Зары трагедийы ничи бахауд, уӕддӕр уыцы маройы бон ӕрымысы зӕрдӕрисгӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы рис у иумиаг ӕппӕт ирон адӕмӕн. Сымӕттӕ цӕны юртуш лӕппу тасыкъуыддаг чи сарызта, фӕлӕ уышы бон мӕнӕй уӕлдайдӕр уымӕн нӕ ферох уыдженимӕ. Уышы фӕндагыл мӕнӕн дӕр ашыди мӕ лӕппу. Уӕдыл шыдис 15 азы йӕ фыдимӕ. Ойсам ӕрвыстон взӕроди ам горӕты мидӕг ӕхстой мӕ зӕн сывӕллоныл ма сӕссӕуын. Мӕ уыдон дӕр мӕн къуым ӕрбакодтаиккой, мӕ стӕй фӕстӕмӕ аздӕхтаиккой Зары фӕндагыл. Бакодтой мӕ куыстмӕ. Ӕз ӕрхызтӕн, аздӕхтыстӕм, ӕвӕццӕгӕн дӕ хуыцау куы нӕ сафа, уӕд кӕлдӕр ӕмбӕлдысты фӕндагыл. Мӕ уоцӕуио фӕстиат кодтам. Мӕ вихажормӕ дӕр бошыдысты, шыдӕр сывӕрдтой машинӕйыл мӕ стӕй ашыдысты Зары фӕндагыл. Хӕрин куысты дӕн, шыдӕртӕ кусӕм гуырӕн хӕжарымӕ. Афтӕ адӕм атыгуыртӕ вӕййынц, нӕ кусджытӕ, мӕ та скуы бошӕвнадта апырх вӕййынц. Мӕ шыдӕр мӕ зӕрдӕ, афтӕ шыдӕр мӕ зӕрдӕ ныссӕххӕтт кодта, зын сӕм апырх вӕййынц, иу хатт, дыууӕ хатт, ӕртӕ хатмӕ. Ӕддӕмӕ рагӕпп кодтон роддоны кӕртмӕ, мӕ кӕсын ма адӕм лизын чиуылдӕр, мӕнӕ соматикон больницӕйы размӕ лизын чиуылдӕр. Ӕз багӕпп кодтон, мӕ зӕн шыдӕр ӕрсыди, мӕ мджесте чидӕр афтӕ бакодта тарстгъуызӕй Зары фӕндаг, уыдон адӕмы ныццагътой. Больницӕйы приемнимӕ балыгътӕн, мӕ хевӕд ӕрбаластой фыццаг дыууӕ машинӕтыл чи уыдысты Виллисыл ӕмӕ Нивойыл, ӕвшы адӕм иуылдӕр мардӕй уым приемни афтӕ лӕууын чиуылдӕр. Мӕрдтӕм куы куыстӕн, уӕд виппойдӕй циури ауыдтон мӕ сыхагыл. Фӕлӕ ӕз ной циури хуызӕн, фӕлӕ виппойдӕй шыдӕр мӕ хъуыды асырдтон, зӕн уигӕнӕн нӕ циури хӕжар ныууагътон ӕз. Стӕй кӕсын мӕ ме махуыр кодта Гассиева Галина. Уый сӕском уый тузӕн Галина хуызӕн. Уый дӕр та ничӕм ӕрдардтон. Мӕ иугӕр уыдон куы мӕхиуӕттӕджы куы нӕ ссардтон. Тынг бирӕ мӕрдтӕ чуди. Уӕд ралыгътӕн Рудтонмӕ, исемӕ ме сиахс ма зырдтон, фесӕфтӕн вовозан рошу тохтар машинал. Зарадам ма бирӕ мӕрдтӕ, мын офтӕм сыгътой. Мӕ уыцы рӕстӕджы афтӕ куы хъогъо кӕнын, уӕд мӕ сыхӕгтӕй мӕм чидӕр разырдта, зӕгъгӕ, нӕ сыхӕгтӕ Циуримӕ Васядарун сты, ме йӕ бомбӕрстон донкӕсты. Уӕд мӕ мӕ старший сестра мӕ размӕ расти, дӕ хӕрзӕггурӕггаг дам мӕн, дӕ лӕппу дам йӕ фыдимӕ удгас сты, кӕйдӕрты дам ӕрбаластой уырдӕм больницӕмӕ. Стӕй мӕм виппайды ӕрбацыди, мӕ лӕппу мӕм ӕрбацыди, мӕ райдыдтон фӕрсын, зӕгъын, куыд уыдис, уӕди куыд ӕрцыди хабар. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, куы фӕсайсыдыстӕм, ӕд Зары фӕндагӕй куыддӕр хъуамӕ фӕзылдаиккам. Фӕзилӕны афтӕ, дам, нӕ машинӕ цыдӕр ныггуыбыр-гуыбыр кодта. Мӕ, дам, мӕ фыд афтӕ никуыдӕм тагъд кӕнӕм итонмӕ, бауромӕм мӕ нӕ машинӕ фенӕм. Хӕусы рӕстӕджы, дам, нӕ цурты ацыдысты хӕусы Виталик, хӕусы Виллис мӕ хӕусы машинӕ. Хӕй сывӕллон зыдта. Стӕй, зӕгъгӕ, афтӕ иу 5 минут рацыди, афтӕ ӕртӕ гуыппы фӕцыди. Автомат хӕдыхсӕнты кӕрдӕм ссыди, пулеметты мӕ виппайдӕй ӕрсабыр и бӕстӕ. Мӕ сӕ размӕ иу лӕппу рализы тынг сӕфтӕй. Йӕ хъуыр дӕр уыди сӕф, йӕ къух дӕр, йӕ къух дӕр тугӕйзӕгты. Ма, дам, нӕм хъӕр кӕны, ма, дам, рашет, ма ныджджагътой, дам, мӕ, зӕгъгӕ. Ерын виппайдӕй уыцы лӕппуйӕн йӕ къухы лед авӕрдтой, рон абастой, тынг туг, дам, ссыди, мӕ фӕстейӕ баппӕрстой. Мӕ сывӕллон афтӕ журы, мӕ фыдӕн, дам, йӕ бон нал уыди рул хӕссын. Нал, дам, ыл хӕссыди афтӕ. Мӕ йӕхӕдӕг сбадти сывӕллон рулыл. Мӕ йӕ фыд та сбадти, сӕфт чи уыди, уыимӕ. Мӕ уырдӕм ӕрластой. Уыцы бон гуырдзиаг дыкъахыг сырдтӕ сӕ амӕттӕгтыл ӕрхъулайы куы зылдысты, уӕд бӕлццӕтты ӕхсӕнӕй сӕфтӕй ралидзын бантыст Цхуырбаты Суренӕн дӕр. Сурен йӕ цардӕмбал Хъоцыты Назирӕимӕ рараст сты фӕстаг хатт иумӕ балцы. Фӕндыд сӕ сӕ чызг Аллӕ ӕмӕ сӕ хъӕбулы хъӕбулӕн Цӕгат Иры цӕрӕнуат бацагурын ӕмӕ сӕ уырдӕм арвитын. Фӕлӕ Назирӕйӕн уый уыд йӕ царды фӕстаг фӕндаг. Нал ын бантыст нӕдӕр бынатмӕ ныххӕццӕ уӕвын ӕмӕ нал дӕр йӕ уарзон бинонтыл сӕмбӕлын. Физически невозможно было оставаться в городе вот с ребенком на тот момент. И вот так получилось. И самое смешное, ну если Сурен как-то, ну по жизни он был немножко у нас болезненный. Он пережил инсульт, инфаркт, там пропадную язву желудка была. Она никогда ничем не болела, абсолютно здоровый человек, даже гриппом как бы. Вот никогда на больничном я ее не помню. Она никогда не повышала голос. Ни в школе, ни дома. Никогда не ругала ни меня, ни своих учеников. Но вот ее одно замечание воспринималось намного более как-то тяжело, чем, наверное, когда вот тебя поругают, накричат на тебя. Когда вот уже вот с этого, с наших окон я услышала, люди собираются, мурга на окошко люди собираются, там крики, плач. Тетя моя прибежала, стала собирать какие-то вещи Сурен фӕсӕфис. Я даже не спросила, потому что ну, он как бы попадал в больницу, она рядом, она за ним ухаживала. Я как-то вот в моей голове, форс свобода. И потом вот племянница тоже побежала в больницу, конечно, племянница я в говорит, я вот ее опознала по туфлям. К моему приходу их уже сняли с этих грузовиков. Единственное, вот эта кровь, она струилась грузовиками. На эту тему у нас было наложено вот негласное табу. То есть я, в принципе, с детства знала, о чем можно говорить, о чем нельзя говорить. Я чувствовала, что ну, не надо эту тему затрагивать, потому что если бы надо было, наверное, бы он сам рассказал. И один раз он еще выдал вот про этого мальчика Кабисова, когда он выскочил вот с разой машиной, там на меку хотел, типа морожа, вот, и вот его тоже полностью изменился, стал замкнутым, нелюдимым. Обижался на все, на, вот, на моего сына, которого он обожал, обожествлял, не знаю, даже на него, он уже вот на маленького двухлетнего ребенка мог обижаться, он сильно поменялся. Вот. И насколько, ну, пережил он ее на 4 года, и все 4 года он метался. Он пытался найти вот какую-то зацепку в жизни. Не получилось. Просто был инфаркт, отек, за полчаса его не стало. Когда она рядом, была какая-то уверенность, было спокойствие. Вот лично для меня вот это спокойствие, уверенность в завтрашнем дне закончились в 92-м. Я резко поняла, что я осталась одна, хотя был муж, хотя есть дети, но все равно. Вот человек, с которым можно было поделиться всем, который бы тебя поддержал в любом твоем начинании, я ее потеряла. Я не кровожадный человек, я не хочу, я не горю жаждой мести, но я хочу знать этих людей, я хочу знать, кто являются их потомками, и когда-нибудь просто посмотреть в их глаза и спросить, за что. Дыууынӕм май нымад ӕрцыд гуырдзиаг геноциды ӕппӕт амӕттӕгты мысӕн боныл. Кӕд бирӕ азтӕ рацыд ацы уӕззау фыдохы бонӕй, уӕддӕр Ирыстоны цӕрджытӕ ӕрвылаз дӕр рымысынц Зары трагедийы фӕмардуӕвӕг адӕмы рухс нӕмттӕ.